lettre à Monsieur René Bazin de l'Académie française. Issu de ces Bretons, altiers comme le chêne, qu'enivraient les clameurs du vent qui se déchaîne à travers les embruns des grands flots aboyants, ces marins aussi courageux que croyants, qui sur chaque océan déferlaient leurs voilures. Cartier grandit avec la soif des aventures, et coula sa jeunesse au bord du gouffre amer, hanté par des projets vastes comme la mer. Le fier rêveur toujours cherchait la solitude, souvent on le voyait dans la même attitude, admirant les effets du mirage sur l'eau, qui dans ses plis mouvants reflète Saint-Malo. Écoutant ce que dit la rumeur des mélèzes, cramponné au penchant des farouches falaises, regardant s'engouffrer, comme un navire d'or, le disque du soleil dans l'onde qui s'endort, contemplant, aux lueurs pensives des étoiles, les barques dont la brise enflait au loin l'étoile, qui lui semblaient des vols de cygnes gracieux, égarés quelque part dans l'outre-mer des cieux. Pendant qu'il errait seul sur le sable des grèves, l'esprit ouvert au souffle ensorceleur des rêves, et le regard perdu sur le flot rayonnant, d'attirantes rumeurs affluaient du Ponant. Et, le soir, on causait par toute la Bretagne, de pays enchantés qu'un pilote d'Espagne venait de découvrir derrière l'océan. On faisait le tableau d'un empire géant, que Cortés se tailla au cœur d'un autre monde. Pizarre avait trouvé la nouvelle Golconde, et pour son souverain le fier conquistador chargeait ses galions avec des lingots d'or. Des marins côtoyaient d'incomparables berges, au passage éveillant l'écho de forêts vierges, grouillantes de castors, de buffles et d'élans, où, libres comme l'air, des peuples indolents, des peuples que la nuit de l'erreur enveloppe, foulaient un sol 10 fois plus vaste que l'Europe. Chaque jour apportait quelques récits nouveaux, sur ces bords rayonnants d'éternel renouveau. Et les douces rumeurs qui couraient dans les brises éveillaient chez Cartier de nobles convoitises. Et cet homme, amoureux du large flot grondant, tenant son œil pensif fixé sur l'Occident, brûlait de s'éloigner de la vieille Armorique, afin d'aller porter à la Vierge Amérique, resplendissant au fond de sa pensée en feu, le drapeau de la France et l'étendard de Dieu.